Warahmatullahi wabarakatuh. Kami atas namo masyarakat Nagori Tak Bau mangucapkan tarimo kasih banyak kapado alumni SMA 1 Negeri Bukittinggi. Jadi, yang biaso kami mandapek korban, dagiang korban yang biaso godang tanju dak sampai. Tapi saat ini lah dapek sagulai tiap rumah tu. Jadi, dek kami sangat bangga sakali ateh ado bantuan atau barupo korban dari alumni SMA 1 Negeri Bukittinggi. Kami banyak mangucapkan tarimo kasih. Mudah-mudahan yang tahun kapotang dapek ampek ikua, dan hari ini, hari rayo korban yang kini ko dapek duo ikua. Mudah-mudahan untuk tahun bisuak dapek ampek ikua lai. Ha, itu kami mengharapkan kepada ketua yang telah datang ke tempat pamanten ko. Jadi, kami masyarakat Tak Bau, yo, mangucap tarimo kasih banyak, sangat bangga sekali dengan ada bantuan korban ini. Mudah-mudahan yang beliau, yang alumni SMA 1 tu, murah rasoki, dapek nan halal. Ha, itu dek kami, ateh namo masyarakat Nagori Tak Bau. Hanya itulah nan dapek dek kami sampaikan dari ateh namo mewakili masyarakat Nagori Tak Bau ko. Ha, tarimo kasih. Di mano salah janggalnyo kami, kami minta maaf sebanyak-banyaknya kepada ketua yang telah mengantarkan jawi korban ke tampek kami. Hanya demikianlah. Wabillahi wa taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.